8-4 á 197 km hraða, Tryggvi fór á 8-1 slétta á 185 km hraða. Það er Eyþór í vinstri og Róbert í hægri. Ég held að þeir eru búin að ákvaða það að drífa sig út brautina. Eyþór fór á 9-5-3 á 125 km hraða. Róbert fór á 7-8-7-2 á 144 km hraða. Þar í vinstri er Sigurður, hægri er Birgir Blær. Það er Patról á móti GT 12. Breki fylgjaði í hægri. Ég var að fá snapp frá því að það er biðröð, bílabiðröð niður af Sandblokk, niður af Gölum. Ingibjörn er í vinstri og Ólafur Ragnar í hægri. Og það er verið að bíða eftir bílunum að fara niður brekkuna svolítið, það sé hægt að starta næstu menn. Þetta er ákveðu öryggisnæmi ef það kemur eitthvað fyrir í brautina, það skemmt ekki skemmt á bílana þarna í brekkunni. Því lengur sem ökumenn eru að keyra niður, því lengra verður ég að sé hægt að starta næsta fari. Öryggis 1 og 3. Ingi fór á 6-7-9 á 194 km hraða, Ólafur fór á 7-13 á 177. Þetta er að prjóna út brautina. Og það er Róbert í vinstri og Adam Bjartjós í hægri. Þeir eru að steysa sig inn núna á fullu. Þeir taka á stað.
Alltaf situr eftir. Róbert fór á 959 á 170 km/h. Alltaf fór á 1043 á 110 km/h. Sverrir sem fyrir Múslanum, hann að keppa á þessum Mustang sem er tölur á miklu af bensínnýtinu. En síðan að keppa líka á Tesla sem er eitthvað útskupingu. Íólfur fer á 688 á 173 km/h, Sverrir fer á 728 á 160 km/h. Það er Haukur Örn Kristjánsson í hægri og Ásdís í vinstri, Tesla móti DF. Tesla ákvað að drífa sig. DF kemur eftir og bryggur fram á lokum.
einhver stól hefur að leggja. Ég veit að það virkar. Ólafur fór á 659 á 172 km hraða, Hilmar fór á 8001 á 144 km hraða. Og það er átíðursumar á. Valter í vinstri og Ísak í hægri. Þetta eru tímatökur ennþá og þá er það svoleiðis að tíminn eina sem skiptir máli. Hvort þið undan eða eftir yfir náttúrulega, það skiptir ekki máli. Þetta var slíðum. Það er Sigurður í vinstri og Tryggvi í hægri. Það er þýstum á því aftur ykkur. Sigurður fer á 14,5 og á 133 km hraða en Tryggvi fer á 10,55 á 113 km hraða. Leonard í vinstri og Egil Stefán í hægri. Leonard fer á 7,26 á 156 km hraða, Egil fer á 12,9 á 6,6 km hraða. Og Alma, Brynjar er í hægri og Alma í vinstri. Þessi bíll fór saman í morgun
Brynjar hér. Þannig settum við kaurinn. Skiptum í kettinni. Áður sambandum að klára í þessu. Það var, þegar að koma undir, þá voru suðunar sjóðandi heitar í vendimúlnu sem var smíðað í morgun. Alma er á Fornastöðu og hún eftir líka stuttulega skip. Alma fór á 8.12 á 133 km hraða, Brynjar fór á 7.88 á 153 km hraða. Jón í vinstri og Hulda í hægri. Jón fór á 7.24 á 170 km hraða, Hulda fór á 7.5 á 160 km hraða. Það er Hrannaríki á vinstri og Guðmundur Helgason í hægri. Ranna fór á 7.17 á 165 km hraða, Guðmundur fór á 6.22 á 174 km hraða. Þá er það Birgir Þór í vinstri og Hálfið í hægri. Það er ekki fyrir hraði í gírunum. Birgir Þór fór á 10.15 á 142 km hraða og Hálfið fór á Daði fór í vinstri og Björn í hægri. Þannig að finna á sjóttuna, það eru sjóðandi hérna Pilsu samlókur þar, Hulda Flóki og Bottir í hægri.
og Kjartan Guðvara Eyvindur í vinstri og Kjartan Guðvara í hægri. Það er fólksgang gegn S10 pickup. Eyvindur frá Akureyri, Kjartan Guðvara frá Mosfellsbæ. Eyvindur fór á 7.240 á 150 einskildur hraða, Kjartan Guðvara fór á 7.411 á 150 km hraða. Ígólfur í vinstri og Jens í hægri. Nei, býtu, ekki hægt. Sigþór í hægri og Jens í... Nei, Sigþór í vinstri. Í hægri. Aðalheiður hér á 7.6 á 165 km hraða. Það er brekki í hægri og mannaður í vinstri. Nei, öfugt. Brekki fyrir á 7.98 á 142 km hraða, Ragnar Örn fyrir á 6.82 á 170 km hraða. Guðmundur Karl í vinstri og Brynjar á Það er GM
Guðmundur fer á 799 á 143 km/h og Brynjar Nóa fyrir 745 á 141 km/h. Það er Adam Péturs í vinstri og Tómas Karl í hægri. Það er GM á móti Audi. Röddvað trú á þessum Audi hana. Tómas er á 758 Audiinu á 143 km/h. Adam fer á 1063 á 110 km/h. Og það er Ingi Björn í vinstri og Ólafur í hægri. Ingi Björn fer á 6,63 á 194 km/h og Ólafur fer á 6,99 á 197 km/h. Og það er Sverrir Inga á Teslunni í vinstri og Páll Heiðar í hægri. Það eru tveir rafmagnsbílar. Sverrir Inga fer á 6,20 og 180 km/h og Páll fer á 7,66 á 152 km/h. Núna þurfum við aðeins að athuga hérna sellu. Sellunar eru svoleiðis eða ljósabúnar eru svoleiðis að það eru geisli sem eru á 50 brautunum. Og ef það fyrir eitthvað yfir og rífur geislum þá fyrir tíma á stað til þannig eða stöðvast.
ekki mjög nákvæmur búnaður og þarf lítið til þess að geislinn fari úr skorðum. Við verðum bara að geta meira í sólavörn á okkur og njóta veðurblíðsins hérna á Akureyri, eins og alltaf. Það eru sjóðheita pylsur og samlokur í sjóppunni og ískap að drekka og einnig hægt að fá sjóðandi kaffi. Hérna eitthvað glæningur handa krökkunum í partívagninum. Þetta er 50. ár Bílaklúbbs Akureyrar. Við erum 50 ár í dag og vorum að 27. maí síðastar. Og mannvirki okkar í dag er þessi spinnubraut, það er rallycrossbraut, það er samsvinnubraut, hringarstöðsbraut, vonandi kemur hún og það er það sjálfsögðu tófarasvæði hérna upp frá og sá besti hittaðastaða fyrir keppendur í tófarinni. Við sjáum það hérna á hægri höndu okkar er tófarasvæði. Hinum yfir börsinn er samsvinnubrautin, hinum yfir áorðastúkuna er rallycrossbrautin og bílaplaninu þar sem þið lögðu áðan, þar er spinnubrautin. Þegar þessi er búið að ganga frá lausum endu við þessa braut, þá fyrir við beint í hringarstöðsbraut sennilega. Ásamt að halda hinni dúttunum við. En þetta er elsti starfandi kappakstursklúbbur eða akstursíþróttaklúbbur á landinu og er langt fjölmennastur. Þetta séu í kringum 1000 mann sem eru í klúbbnum. Í kvöld þá er svokölluð keppni hérna niður á pittsvæðinu. Það sem að spinnubílarnir eru með pittsvæði, þar er túbstep eða háaðakeppni. Það gengur bara Jæja, byrjundur Haukur Örn Kristjánsson er í vinstri, Kristín er í hægri á sínum eða Volvo. Það er Volvo gegn BMWF, sænska stáli með hjarta úr einhverju öðru landi, sennilega amerísku hjarta, og BMWF þýskt eða stál. Það er laus hundur á svæðinu. Það er svartur laus hundur hérna á svæðinu. Eigendur gjörir sig vel að koma að sækja. Við þurfum að stöðva keppnina. Ganga til að það sé búið að hamsarna greiðir. Það er eitthvað sem eitthvað við háaðan held ég. Sko. Jæja, þá er að Haukur og Viktor Már Gústason.
Haukur Örn er á dísilgefa og hinn er ekki á dísil. Vinstri braut Ísak og hægri braut Sævar Páll. Tímatökur. Sævar fer á 6.731 á 169 km/h. Ísak fer á 8.09 á 143 km/h. Sigurður í vinstri og Davíð Þór í hægri. Ólafur Ingi fór á 6.545 á 173.
Brynjar í Fjöll, Hólmur, að skiptingin var orðið biluð. Þeir fóru að skipta skiptingu. Nýbúnir að sjóða veltibúrið á bílinn, í bílinn. Hann sagði mér áðan að hann harmaði sér í 20 mínútur. Ég bauði þér honum kjöldsumbur til þess að fást á power í sig. Það fyrir hvort að dóma þeir ekki. Brynjar fór á 7.37 á 159 km hraða. Egill fór á 8.13 á 136 km hraða. Það er Reyn á brautinu, á einhverja tökjana. Það er að Jónas skemmtistjóri. Hér á Thomas Laufahjólið. Við reynum að halda brautinni hreinni. Þetta er ekki smá hálftögg. Hérna það að hraðametri í dag séu 240 km hraða. Það var Ford Mustang sem gerði það með GM-kertar. Eftir 201 metrar getur rétt ímyndum upptakinn frá 12 og upp í 240 á 200 metrum. Það er eins mikilvægt að startið sé gott, eins og bremsukraftur sé góður. Við viljum ekki fá neitt sniðugt þarna upp frá. Það sáist einhver anskotin hluti skjótast úr bílum þarna upp frá. Það var ákveðið að fara og testa á þessu. Betra segjum við sorry. Það er blessuð blíðan í dag eins og alltaf á Akureyri. Já, í kvöld túrstef sem svona háaðkeppni, eingöngu háaði frá vélinni sem veldur. Og það verður keppt hérna niður á pittsvæðinu hjá Fittubrautinni. Og gríðarlega vinsælt í fyrra, eins og í gærkvöldi vorum við bílalimbo. Bílalimbo er svoleiðis að menn keyra undir ákveðin slá. Og það var slegið sem sagt Íslandsmet í gær í mörgu dæmum þar. Meðan annars var sláin lækkuð niður í 1,8 minnir mig. 1 metr og 8 sentimetrar. Það var bíl sem keyrði undir það. Það var í 2 manna bíl í gær og voru 13 manns. Í venjulegum fólksbíl voru 23 sem voru flestir. Það var allt leyft. Það mátti hleypa út dekkum og sitja. Núna sýnst mér að fara einhver hefur verið olja upp í braut.
það stórhættulegt. Ég efast í olíu á bremstaflanum og bílarnir fara að bremsa niður og 150 plús. Þá geta það snúist og þá verður ekki skemmtilegt. Það er gaman að sjá hvað eru margir mættir í blíðuna hérna. Þannig sjáum við Toyota Hilux staðinn upp undir cirka bát 57 km hraða. Við þessa svinnu þá voru 69 skráðir en 65 ökutæki sem komst til leiks. Það getur komið ýmislegt upp á að menn hætta við að keppa. Við höfum eitt sýningartæki hérna sem tekur spinn á eftir. Síðan á morgun hjá okkur er Sandvinna. Hún er hérna bara hinum með við strætóinn. Og það sem við sjáum áurðarbrekkunum þar. Fallega græn og brún. Það er Sandvinnubrautin, sprautast hérna upp undir. Það eru 30 keppendur sem eru skráðir þar. Ýmis mjög flott tæki. Þetta séu 6 tóffarubílar með skortið. Síðan er annað kvöld, þá er okkar flugveldarsýning á bíladögum. Það er Burnout-keppnin. Hún voru haldin hérna á startklöppunum á Spynnubrautinni og þar er sjáu steyptakantin að það sem er að hita dekkin. Þar verður spóla kyrrstætt og síðan verður búið til hringur. Það sem menn spóla þar, það hét Þetta er skipt út í tvennt og síðan er lausat leikstekja brennari. Það er bara svoleiðis, við hleypum kvikindunum inn í ákveðin hring á bílunum sínum og þeir spóla í hringi og fara eins nálægt grindverkjunum og allt saman, gera sér mesta háan, mesta sjóið og vagnarlætin. Þau fá velum fyrir það. En síðan er hitt Burnoutið, þar er sem sagt á bara pundi í bíluna á þessu steyptuplöttum sem er í byrjunni á Spynnubrautinni. Og þar er látin bílana hafa það. Mikið dreikur, mikið gaman, mikið fjör. Síðan á mánudaginn þá er okkar bílasýning. Hún er í Boganum á Þórssvæðinu, út í þorpið. Sýningarstjórinn segir að það eru mjög mörg
Ingi í vinstri og Andri í hægri. Hann fer á 6.410 á 197 km hraða. Andri fer á 7.927 á 170 km hraða. Og það í vinstri Eyjólfur og hægri Bart, fyrirgefðu. Hægri brautin fer á 8.28 á 134 km hraða, vinstri brautin fer á 8.48 á 156 km hraða. Núna Draxler að mæta á svæðið. Þetta er Keflavíkurflugvöllur. Ringkotnin á sekkjónum, kettir á bakkanum, þá er hann fyrir. Já, góðan dag. Hann fór úr 5. Alveg.
Eyvindur heldur ég að heiti.
fer á 712 á 170 km/h. Í hægri og Daniel í vinstri. Greinilega farðustu þjóðunar eru Afrið og á 146 km/h. Daniel fer á 909 á 127 km/h. Og Hafdís í hægri. Ford á móti Chevrolet. Sverrir kemur frá Húsavík, Keppi líka Teststöðuna, Hafdís akstuðingur. Sverrir fór á 716 á 159 km/h. Hafdís fer á 785 á 137 km/h. Það er Guðmundur Helgason í vinstri, Ólafur Ragnar Ólafsson í hægri. Guðmundur Helgason fer á 759 á 172 km/h. Ólafur Ragnar fer á 631 á 196 km/h. Það er Páll Heiðar í vinstri og Sigurður í hægri. Páll fer á 767 og 152 km/h. Sigurður fer á 830 á 137 km/h. Það er Róbert Magnússon á hægri og Ígir Stefán í vinstri. Aftur er að bíl með stofnýstur.
97 á 137 km/h, Róbert er að 10 á 180 km/h. Tíður hjá Róberti. Hún má ekki fara því að kemur vatn niður í brautina, áróður sleip. Þetta starfsmenn eru á fullu að þurrkatu, eins og við sjáum þetta fólk í guðluverslunum. Algjör hetjur. Það er svoleiðis, við keyrum hægri brautina núna, við þurfum að vinna í vinstri. Og keyrum þetta áfram, þá keyrum við bara eina braut í einu. Það er alltaf lægið því að þetta eru tímatökur. Það er betra að sjá eitthvað á ferðinni heldur ekki neitt. Það leður fram til að lenni. Og hann fer 41 á 158 km/h. Pappa says Jói Björgvins, hann er stoltur hjá það er Guðvarður, Guðmund í Hægabússu. Þetta gerir svo bílarnir að stampfrum á stað. Við erum á í gas til þess að hitta brautina. Það var tímul koma hjá honum hann í miðri braut. Hann fór á 6:17 á 191 km/h. Sérsmíðað apparat.
Hann með nýtró, þið sáu gufan sem kom hann upp og það var pörsa nýtróið eða loftkæma nýtróið. Þetta eitt vinsælasta aflæstingin kílóbomba í miðjumröð. Það fór úr 5,67 á 206 km hraða. Stendur að hann sé á Suzuki GSX-R 1000. Það getur hann verið það í þessu. Framtekinu fyrir braut. Hann fór á tímanum 6.86 á 183 km hraða. Það er stjórn á einn sjóli. Þessu ennum á mörgum búðunum. Það er Suzuki GSX-R 1000. Hann fór úr tímanum 5.84 á 198 km hraða. Næst sáum við Tómas Kristjánsson á Audi. Ákvað að taka bara fjölskyldubílinn í þetta núna. Það var öllu fjórum, Reykjavík fór á 7.85 á 144 km hraða. Það er nokkuð gott með fjölskyldubílinn. Kallið með gasið. Það er keppnisstjóri Jónas Freyr. Núna er Birkir Þór Arason á Audi. Óttarsson. Hann er einhverjum á Land Rover og mikið Land Rover fan. Stórglæsilegan Land Rover hérna fyrir neðan gáminn.
kemur niður. Hann fór á 6.30 á 197 km hraða, stórglæsilegt. Það er Sigþór. Sigþór Rúnarsson. Einu upplýsingar því að það er hjóladönd. Hann fór úr tímanum 6.93 á 186 km hraða. Þannig heyrði ég að seturinn fór í gang, það var að draga í brautina þar sem að frostlöðurinn fór niður. Það er Jens Sigurðarson. Andrés og hraðkallinn. Aðalheiður er núna í hægri braut. Við keyrum hægri braut sem nónótt, þá erum við að fara að vinna í vinstri. Það er alveg að fara að jóka tímatökur. Þá eru keyrt gúmmí og lít í brautina. Það er Ísak í vinstri og Eyjólfur í hægri. Það er Honda gegn Audi. Eyjólfur er á 8.19 og 157 km hraða. Ísak er á 8.35 á 172 km hraða. Þarna kemur Bjarki í hægri og Eyvindur í vinstri. Bjarki var að sitja í gangi í fornum. Það er spurning hvernig þetta gerist, en það er búið að segja
í fyrst og þeir halda áfram að búa í hann. Heimildur fyrir á 7.15 á 154 km hraða. Bjarki fyrir á 11.89 á 97 km hraða. Í vinstri er Haukur Örn Halldórsson, í hægri er Haukur Örn Kristjánsson. Það er Bjarmi á móti Bjarma, annar bensín, hinn dísel. Annars vegar keppnisbíl og fjölskyldubíl. Haukur Örn er á keppnisbílum og Haukur Örn er á fjölskyldubílum. Haukur Örn Halldórsson er á 9.22 á 122 km og Haukur Örn Kristjánsson er á 8.37 á 140 km hraða. Það er Sindri Már Gústafsson í hægri braut. Það er síðast í bíl með tímatökum. Síðan þurfum við að taka örstutt hlið með og verðum að bera í brautina. Og keyrum síðan af stað keppnina. Það sem við gerum er að kalla að bera í brautina að við erum með græði ástand í C12-dónana, brotavélinni, það eru götusleikar sem er búið að skera kampana af. Þeir eru frystir ofan í götuna til þess að smyrja dekki ofan í malbikið. Síðan er jeppi þarna fyrir aftan skítur. Þannig að svona trackbike aftan á bílum á sér. Trackbike er bara líf. Þannig að við eins og höfðbílinn. Þannig að eins og hlutandi borðum. Þetta þurfum við að gera til þess að auka þrýstið. Sem að bara taka eina ferð um það. Þannig að hann fór í skoðun í gær.
komið í gang. Allt þetta í góðstöðu í borgum. Allir þingorður og sjáum hann tekur og skemmtir þessu niður og snýr þessu götu slittu sem aftan í honum niður í malbyggi og heyrir hvað dregur niður í tungunni. Greipur orður svona slíkt. Aðra lyftu til þess að ná snúning aftur. Þetta til þess að auka gripið í brautina. Þetta eru 10 stykkar sem skortni niður og burt ofan í malbyggi. Hann grótstendur kringinni núna til að ná ferð. Hann er stikna bátt í útrættið og við gefum hann gott vatn. Þetta er sjálfur Jónas, eigandi þessar vélar, keppnistur í dag. Hann er fræðilegur húniljóði. Hann voru að fara langt niður til náferðinu í minnir. Það er 6 manns á kalla, ég sé það ekki.
Sem þetta í dag og við sköldum kemum frá 3. Höllu vinna tímana. Þannig að raða þessu niður. Við keyrum svoleiðis kerfið sem þetta second chance. Sem svoleiðis að þú þarf að tapa tvisvar til þess að detta. En þú lendir ekki á móti sama manni. Í sömu kvílíkum stundum, en oftast ekki. Þetta er ræsirinn Tómas Karl, kom með ræsirstólið sinn. Það tekur á svolítið að standa við endamarkið, við rásmarkið. Og hérna, við standa í sömu sporunum allan tíman. Þetta starf hjá bílagóðum er alveg ótrúlegt. Það er margir hver að standa á vaktinnar 13-14 tíma á dag til þess að gera kleift að halda bíladaga. Undirbúningurinn hann byrjar bara í september. Þar fyrir röðum niður dagatalinu. Fundum reglulega allan veturinn. Og undirbúningur fyrir á fullt. Frá 3 vikum fyrir keppni, eða fyrir bíladaga. Það var ein mjög góð eiginkonan sem kom með heita kjötsúpu í morgun handa starfinu. Fá alvöru orku. Íslenska orku og mér sýnist að það hefur verið mjög gott. Margir að fá sér súpu og ná sér í orku. Og komið nýbakað brauð, þetta er algjör snilld. Inn á sjoppuna, sjóðandi heitt kaffið, sjóðandi heita pylsur, sjóðandi heitar pizzur, sjóðandi heita samlokur, ískalt borfrá ís. Þarna kemur trakkbætirinn. Þetta er svo kallað buhulín eða trakkbætir.
Þetta er í hlugu eða hvað þannig. Það er Arnar ökumaður sem er að sjá þetta. Þessi græja aftan á er úðarakerfi. Og þetta er rauninni bara fljótandi lín á brautina. Þetta er allt gert til þess að fá bílana, hjólinn til þess að koma sér á stað og koma sér þetta hratt á stað til þess að ná bestu tímum. Ég minni á ruslagallana, það eru þessi bambar hérna út um allt.
Jæja, það var sett smá tón í þetta en það er bein útsending í gangi þá má ekki spila neitt. Þú má höfunda réttum. Ekki að því að fara að syngja fyrir ykkur, nei, það er nú eitthvað alveg víst. Við viljum að þið séu hérna ekki farið.
það fyrir alvarlega því að við förum að standa þessu okkur. Það er að setja meira trackback hér í brautina og allt klárt. Það er að vinna í tölvukerfinu hérna fullu. Það er þetta gert í 2 bílum hérna, í bussinum, það sem ég er, og í bílasölubílum hérna fyrir neðan. Þeir fyrir neðan bussin. Nýjustu tölur það voru 69 sem skráðu sig, 65 mættu til leiks. Og í kvöld er two-step eða háakeppni sem er á svæði. Við erum á fiskvæðinu þar sem að hindurinn er fyrir bíladaga, eða fyrir kvöldspilna. Two-step er háakeppni þar sem eingöngu er að nota hljóð frá mótorum í bílum. Fáránlegt. Þetta er ótrúlega yrkast. Í gær var bíllimbo. Og ég held að við séum í Íslandsmeistar. Lægsti bíllinn komst undir stöng sem var 1,8 cm, þetta 1,8, nei ekki 1,8 cm. Þau erum að skilta bátið því vikti á mér. Það var þar 2 manna bíl. Það voru 13 manns í honum. Það var 5 manna bíl. Það voru 23 í honum. Síðan á morgun er sandspinnan, gömul sandspinnan. Hún er hérna hinum með við bussinn. Þeir getur verið í þessum ávarpabrekkum eða farið yfir og verið í hinum ávarpabrekkunum. Þar eru 30 bílar skráðir. Fullt af stórum og flottum tækjum. Það er alltaf 2000 hestafla tófaribílar sem keyra þar. Síðan í dag höfum við svokallaðan dragster. Það er sýningarbíll hjá okkur, hann fór áðan og sögu höfðu hann hefur verið á 50% afli. Hann fór á tímanum 5.58 og 50% afli. Þetta er rétt ykkur hvað afli er slikkt í þessu.
Ég var að fá upplýsingar það í Kaldunum morgun að þá eru keyrður barnaflokkur á milli keppna og hádegislegan og eitthvað svoleiðis. Þetta er barnaflokkur frá 6 til 12 ára. Æðislegt að sjá þau. Og það eru 4 einstaklingar sem búin að skrá sig. Þeim séu fleiri börn sem vilja taka þátt. Og þá geta það bara mætt. Þau eru að vera á viðeigandi hjólum, fjórhjólum eða krossara, litlum. Þetta er ekki eingöngu gert til að gaman. Krakkarnir taka þetta fullt af álfuru og krakkarnir eftir því virkilega gaman að sjá. Síðan vil ég byrja þau sem eru í pittinum bara til að skoða eða eitthvað annað, er ekki tengt keppnistækjum, keppnislíðum eða staffinu að yfirgefa pittin svo þess að verði ekki slys. Þetta er ekki það að við séum leiðileg að reka fólk í pittinum. Við erum bara að reyna að vera á undan skrefin og undan öllu slísum. Það er númer 1, 2 og 3. Engin slys, þá eru góði bíladagar. Eða góð keppni. Jæja, þetta fer alveg að fara í gang. Jói og Tölvuna og Bjarni eru kólsveitir hérna. Ingimundur er kólsveitur hérna hinum í linnabílum. Nei, minnibílum. Þeir eru að raða þessu upp. Ingimundur kemur frá Kvartbílklúbbinn fyrir sunnan og er að hjálpa okkur með þessu keppni. Meðan annars eru þeir kvartmjölukallarnir í kitt að hjálpa okkur þetta. Við förum söður og hjálpum við tófarun til dæmis. Við vorum í samstarfi með brekkuklifrið. Brekkuspretturinn hérna, þú veist. Það sem við keyrðum frá Hálöndum og upp í skíðahótel. Við sýnum nú að sýningarbíllinn er komin í gang. Við heyrist það. Ég held að nú að vera komin með upplýsingar hvaða mótor og annað væri í þessu. En hins vegar að ég byrja að halda þetta
Bjarki vann þessa ferð á 7.22 á 152 km hraða og Brynjar fór á 10.17 á 72 km hraða. Allir sem eru ekki tengdir bílum vilja farið úr pittinu. Það verður ekki pitt á framkvæmdina fyrir að allir fara úr pittinu sem verður ekki aðstofan. Allir sem eru ekki aðstofan eru til, gjöra svo vel að fara upp í áhverjum. Við sjáum miklu meira á það. Yngra í sjónbruna, Jón og norðanáttinni. Og þið verður ekki fyrir keppnismanninu. Þeir sem eru ekki tengdir bílum, keppnisliðum, í áhverjum takk fyrir. Keppnin verður ekki haldin áfram þegar við erum búin að hreinsa bittir af fólki sem eru ekki til keppnishaldinu eða keppnisbílum. Jörn er að skoða brautina frá. Talið væri olíuleki þarna frá. Hann er okkur gullfallega Hilux bifreið. Eitthvað er þarna í gangi, þeir sjáu hann. Þetta er nefnilega þarf að vera í lægi. Sérstaklega dönsbrotið sem ræmla niður, ef þau snúast. Það er olía hann í brautinni. Var að fá það í talstöðina. Þetta virtist vera einhver vökvi, ekki olía. Það er nefnilega málið á svona dögum þegar það er heitt úti, þá erum við með aircondition og það er slefa airconditioni og það er bara hreint vatn. Ef það kemur svolítið snýr í brautina, þá þurfum við að þurrka það upp. En það fótnar líka. Er þetta strákur þinn? Já, hann er sættur. Mér er pappa sinni bara. Það er bara surprise boð bara með, þannig ég er bara eitthvað, segi ekki leiðir því bílinn þau sko. Útilegu, það er svo gaman.
Þarna sjáum við Jónas, keppnisstjóra og Arnar Sigursteins. Nú labbaði niður. Það var gaman að sjá þér. Þetta eru strákarnir sem er að bera í brautina. Þeir eru að kanna á veg og meta brautina hvernig hún er. Þegar við vorum að búast við full-time grip í dag. Þeir sem eru ekki með pittarbönd, gjöra svo vel að fara úr pittinum. Við erum að hugsa um öryggið og hvernig við getum keyrt keppnina áfram. Og þá eru allir sem eru ekki með pittarbönd, gjöra svo vel að fara upp í óvörðumbrekku. Jæja, hælhúsin er komin á stað, þeir eru búin að þurrka þennan vökva. Þá getum við farið haldið þessu áfram. Og það er í hægri braut Hilmar Þór á Ford. Og ég hef búin að heyra þetta væri 460 2 blönduga vel. Vinstri brautin er Sindri Már. Sko, sólinn komin, allir með sólaábyrgð, er ekki? Grænt ljós frá keppnisstjórunum var að koma. Áskil, þú voru að keyra það áfram. Boxi malaði bara. Komið blátt ljós til að fara í brautina. Það er fullt núna. Hilmari, hann fór á 774 á 142 km hraða. Sindri Már fór á 895 á 129 km hraða. Ég var skiltan ekki, sko. Á vinstri braut er Daniel, Pála koma, hægri braut er Hafdís.
Þannig að koma inn í ljósið, bara stöðljósið. Audi Svanasta ferð á 7,85 á 124 km/h. Daniel fór á 8,62 á 133 km/h. Bjarni Sigurðsson talaðir. Hann er einn í þessu flokk. Nei, einn. Hann stakkur í þessar farfyrkju. Gullfallegur bíll hjá honum. Að sjálfsögðu vinnur þessa ferð 7,58 á 145 km/h. Í vinstri braut er Brynjar Nóa Kristjánsson á sínu Nóu. Þetta er rosalegu Nóu maður. Hann stakk upp hrylligandi Nóa. Hann á 2 svona bíla, hann og kona segja 2 svona bíla. Þennan og gullbláan. Hann fer á 74 á 141 km/h. Vinstri og Sigurður í hægri. Að sænst stál á móti amerísku stáli. Ég held að það sé búið að græða amerískt stál hérna í Volvoin. Það hljómar svoleiðis. Þá er ljósin komin upp. Það er Volvoin sem vinnur á tímanum 8,10 á 139 km/h. Sigurður fer á 8,35, 137 km/h. Þá erum við komin í 4x4. Það er Brekki í vinstri og Ísak í hægri. Tveir þýskir, Audi, Volkswagen. Sólin er komin upp, skín bara á okkur, sem er glæsilegt.
Ákomaður inn á ljósum, skeita sig. Það er brekkið sem vinnur á tímanum 8.04 á 142 km hraða. Ísak er á 8.24 á 144 km hraða. Það er Bart og Birkir. Bart er í vinstri, Birkir í hægri. Það er Subaru gegn Audi. Þeir eru steig sem sitt í ljósinn. Ætla að fræstu brautina. Það var tímum á liðinni hjá Subaru. Það er Birkir sem vinnur á tímanum 8.04 á 141 km hraða. Hinn var á 8.05 á 137 km hraða. Jæja, Eyþór er vinstri, Tómas Kristjánsson í hægri á fjölskyldubílum. Aftur Audi og Subaru. Subaru hafði betur áðan, það er spurning hvað gerist í þessu. Tómas Kristjánsson vinnur sem fyrtur með 4,68 á 141 km hraða. Eyþór fór á 8,74. Ræsirinn er að verða eftir einn ástofnarhluti á brautina. Þetta er að Tómas, gefa hann á gott klapp. Það er Guðmundur í vinstri og Róbert í hægri. Það er mjög mikilvægt að keppendur séu að vera við bílarnir hjá sér og tilbúnir þegar þeir eru að fara á stað. Við erum komin í 8+ flokkinn. Óstakki fyrir einn núna. Róbert mætti ekki. Eitthvað bilað. Eða sé að ræða við klónusmannverið. Það getur verið.
Bílstokkin fer úr bröndunum og heldur betur hóð. Það vinnur þessa ferð á 7,80 á 144 km hraða. Ég veit ekki hvort það sé Kjartan Guðvar var lengi vel og er tengdur inn í tófaruna. Hefur verið að smíða marga bílana og verið að aðstofa marga. Guður á vinnurspinnu á 7,35 á 153 km hraða. Eginn er á 8,27 á 136 km hraða. Búin að vera að smíði í mörg ár. Það skvætti Litáa núna í vetur. Það var líka betur. Það var með 50 síðasta ár. Frá. Hann er 8 cylindra turbo. Með nitrói. Veit ekkert hvað er hjá honum halvöra. Var á 12,23 og 64. Leonard er í vinstri, Hilmar er í hægri. Benni var á 7,21 á 150 og 60 hraða. Hilmar var á 7,67 á 143 km hraða. Þetta haldið til Dóttir Þorvaldsins í Súksins. Hún er læknir. Við hefur þetta sem áhuga á. Þorvaldsins Súksins.
Báðir mjög virkir í bílaklúbbum. Það er aftur Ford á móti GM. Þessa á 758 en 145 km/h. Brynjar er á 132 km/h. Keppa líka á Tesla. Á tímanum 7:06 á 160 km/h. Hinn er á Tryggvi Snær í hægri. Næstu sem þeir gerir svo hinir bílarnir. Það sjöðu bílarnir brjóta á stað. Þetta er inn í ljósið. Guðmundur Helgason Jæja, Ingi Björn er í vinstri, Jens er í hægri. Ingi Björn vinur á 6. Á 171 km/h. Jæja, Hrannar Ingi í vinstri, Andri í hægri. Hrannar
Fannar er mikill landróðumadur. Hann og pappa segja fullt af bílum. Menn hans landróðu grill. Mjög gott kjörsjaði. Hann sigrast að ferð á 6.38 á 197 km/h. Andri er á 7.73 á 169 km/h. Jæja, í vinstri Halldór, Haukur Örn Halldórsson. Og Haukur er í vinstri, Haukur Halldórsson er í vinstri og Haukur Örn Kristjánsson í hægri. Heita það sama, verður sig föðunandi. Báður á BMF, annað dísel, hinn bensín, annað fjölskylduvagn, hinn ekki. Þessi með svartarikkin. Inni stopp. Halldór Örn sigrar þessa keppni. Það sigraði þessa ferð. 10,30 á 123 km/h. Hann brotnaði eitthvað hjá honum, skildi ekkert eftir í brautinni, sem flott mál, hann getur haldið áfram. Þetta ferð á 6.73 á 176 km/h. Eyvindur er á 7.13 á 154 km/h. Brynjar Gauti 7. Skiptingi sem var skrúfað í kl. 8:05 í morgun og brotnaði. Þannig að hann er hætt að keppni.
sigrasa ferð. Þetta tæki er skuggalegt. 700 og eitthvað kúbíka vel í þessu. Nýja dekkið og ég veit ekki hvað og hvað nýja prófið. Það þarf að taka Íslandsmynd í dag. Við skulum sjá til hvað segir. Hann fór á 4.9.11 á 232 km hraða. Eins og stendur er hann hraðasti ökutækið á 233 km hraða eftir 201 metrum. Það er svolítið gott. Það er Hafdís í hægri braut. Nú bíða eftir að bíllinn fari niður svoleiðis að sjóhætta start á stað. Hún er komið með blátt ljós. Hún steins inn. Hún er eitthvað að spara. Fólk meðlega, enginn er keppt móti. Það er að fara sverð. Hún fór á 8.13 á 137 hraða. Hilmar í hægri og Sigurður í vinstri. Hilmar er á Ford Ranger. Þeir eru á steinsi. Sigurður vann á 8.19 á 132 km hraða. Hilmar, hann fór á 7.76 á 100. Kristján er í vinstri á hólfur sínum. Sindri Már er á dómsinu sínum í hægri. Gaman að sjá svona Volvo. Volvo, þetta er regnbúrstættur einn, þjóðstarfstjónum. En Sindri fór á 8.87 á 130 km hraða. Það er Brynjar Nóa í hægri og Daniel í vinstri. Það er Nóa á móti BMF-i. Það bíða eftir að bílarnir fari niður brekkuna.
Komið flott ljós, þeim vega steinsi. Mér sýnist að Brynjar sé að hafa þetta. Brynjar tók þetta á 7,80 á 140 km hraða. Daniel var á 9.02 á 130 km hraða. Það er Bart í vinstri og Eyþór í hægri. Tveir Subaruar. Anna blá. Áður með tígulumspur í pústinu. Barkonanda á 7.14, 8.14 fyrirgjöf á 136 km hraða. Eyþór á 8.53 á 127 km hraða. Það er 800 blóð. Og hægri í vinstri. Strákarnir eru að koma niður brekkuna þarna. Halvveginn sem vinnur 8.97 á 139 km hraða. Egill er á 9.02 á 129 km hraða. Það getur okkur í góli. Það er í 800 blóð. Og það er Andri í vinstri og Jens hægri. Þannig Tómas kom með sólgræn svo þess að sjáu tréð, ræsirinn okkar. Hann er að fá. Jensi vinnur þessa vinnu á 7.02 á 173 km hraða. Andrið fór á 15.99 á 110 km hraða. Bara fínt niður við að drepið á.
Arnald í hægri. Takk myndir, já. Þetta er pappan. Hann á honum bíl. Strákurinn að keyra á honum. Þar er þessu vinnur þetta á 7.23 á 155 km/h. Leonar er á 7.45 á 157 km/h. Líka kemur til Garðar er á sínum Ford er risastóra vél. Sverrir vinnur þetta á 7.08 á 159 km/h. Garðar er á 7.56 á 145. Það er Sævarsson sem er komin í vinsturbönd á sínum bombönd. svolítið merkilegt. Það er yfirleitt eitthvað sem að færi tvennt í honum hérna. Það kannski gerist núna þegar ég var að tala um það.
En það er líka dálítið merkilegt að Corvette að keyra þá. Það er dálítið ofta brotið eitthvað í henni líka. Það er gerlega verið að spara það í startinu. Hafdísi bara undan, hún er á 7.67 og Sigurður er á 8.27. Það er Brynjar Nóa í vinstri og Sindri í hægri. Það er spurning hver tekur þessu vinnu. Brynjar sprautar klára. Hann fór úr tímanum 7.72, 143 km. Sindri er á 8.86 og 130 km. Það er Breki á móti Hrannari. Hrannar er á hægri. Breki er í vinstri. Hann sigrar fyrirgefðu, Hrannar sigrar á 6.64 á 175 km hraða. Hinn fer á 7.85 á 143 km hraða. Það er Birkir í vinstri og Tómas Kristjáns í hægri. Geir Átjar, Anna Steinsson, Hinn Skotvík. Spurningkorti vetrar. Það er að bíða eftir bílunum farnir yfir brekkuna. Öryggis, kröfur. Þeir eru að keyra sín í ljósin. Tómas er að drífa hjá Frostiðum greinilega, hans ísta stað. Tómas er á tímanum 7.74 og 145 km hraða. Birkir er á 8.21 og 140 km hraða.
um að Brynjar Sjö bilaði, ónýta skiptingu. Þá hann úr leik, en þá þarf Eyvindur að taka staðfestingaferð. Og ætla að lyfta ekki dekku fyrir okkur svona til leik. Svo, það eitthvað úr honum. Eitthvað hjól, Krissa. Við þurfum að hvort að sé eitthvað á brautinni frá. Sævalur myndatökkarinn okkar, hann var að sýna við myndir af hjólunaundi sem hann damper eða eitthvað svoleiðis. Hann er sko spólað út á hægri brautinni, yfir vinstri, yfir grassið og út á samstöndubrautina. Nefnist á samspilnu, þá er samspilnu á morgun, tvöföldkeppni. Það verða nýjungar þar. Við erum búin að keyra einu sinna tvisvar áður, það er svo kallað barnaflokkur. 6 til 12 ára á hverfinginu hjólum eða fjórhjólum eða eitthvað álíka. Þetta er í rauninni sýning, veitt verðlaun og krakkunum finnst það æðislegt. Og borðanir ekki finna það sko.
á tímanum 6:52 kemur á 173 km/h. Guðmundur fór á 7:92 á 145 km/h. Kjartan Guðvara er á sínum Mustang. Það er túrbína og blásari. Túrbína er vinstri, blásari hægri. Jæja, ég var að fá skilaboð frá keppnisstjóra. Það eru bílar sem eru lagðir fyrir innkeysluna á svæðið. Þetta er sjúkraleið og þeir verða að færa sig. Það er einhver bíll í Range Rover með kerru. Hann verður að færa sig. Og það eru fleiri bílar sem eru lagðir á svæðið. Þeir verða að færa sig því að þetta er leið sjúkrabíls ef eitthvað kemur upp á. Sævar Páll er þína ferð á 6:76 á 170 km/h. Það þarf að fara og færa þessa bíla sem eru á malbygginu fyrir innganginn inn á svæðið því að þetta er sjúkraleið. Hinum með við bussinn. Tryggvi Snær er í vinstri og Ólafur Ragnar er í hægri. Það er að Hrannar í hægri, vinstri fyrirgjöfu og Ingi Björn er í hægri. Kawasaki á móti BFF. Hrannar fer á tímanum 6:32 á 197 km/h. Ingi fer á 6:78 á 191 km/h. Jæja, Sigurður í vinstri og Davíð Þór í hægri. Það er Davíð Þór sem sigrar á 7:50.
á 152 km/h. Sigurður er á 8:39 á 136 km/h. Ígólfur er í vinstri braut. Haukur er á myndabíl heima hjá sér. Hann er eitthvað bilaður. Þannig hann tók bara fafir í kakka sinn. Verða ekki taka þátt á hóðum, það vera með að sjálfsögðu. Júkast sprautastóra. BMF-in reykir áfram. Ígólfur er á 701 á 173 km/h. Haukur Örn Halldórsson er á 9:24 á 123 km/h. Það er Sigdór og Sigdór er á vinstri og Davíð Þór er í hægri. Davíð Innröða á 5,71 á 201 km/h. Hinn var á 11,92 á 170. Björn er á Suzuki GX-XR 1000. Ég skil ekki af hverju gátt ekki hefur haft fleiri bókstafi í þessu. Þeir fara við ljósið og eru að græja sig steitsljósið. Fyrst kveiknaði sig efri ljós og síðan kveiknaði neðljósið. Þá hefur ræsirinn ákveðinn tíma og startar hann á stað. Og það er Björn sem vinnur á tímanum 5.91 á 196. Guðvarður fór á 6.13 á 198 km/h. Það er Jón Stefán í vinstri og Hulda í hægri og Honda CBR 600 RR. Þau eru komin inn í ljósin og eru að stilla sig inn. Og það er Jón Stefán sem vinnur.
á tímanum 7:27 á 169 km hraða. Hulda, hún fór úr 7:64 á 160 km hraða. Á vinstri, aðlandráðmaðurinn Hrannar Ingi í vinstri, á hægri braut, Aðalheiður. Hrannar er að keppa á 2 hjólum, ekki nema sér svona snöggur á skiptum. Bæðabjörn á því. Hrannar prjónar. Það er Hrannar fyrir innan, það er 7:46 á 160. Hann fór háar 5 áðan og þá var hann á 50-60% afli. Þeir verða að keyra til þess að venjast brautinni, sjá til þetta svo ægilegt mikilli. Þetta leikurinn og segir til það að fara að keyra á í búingur eftir sjálf sig. Heyrðu, 4,63, 246 km hraði á 201 metri. Pæli í því. En stórkostlegt hjá þeim að koma sunn. Það er alveg æðislegt. Allt fyrir sportið. Jæja, þá er að jeppanir. 46 tónna undan áðan held ég. Setti 38 tómu litlardekkinn hans undir. Er þetta 44? Ég veit það ekki. Eins og við sjáum þá er það, hann er búinn að taka raskati af pallbólunum hjá sér, gera þetta pikkur. Adam er búinn að keppa í snjókrossi, er búinn að vera viðri tóffaraliði lengi. Það er verið að bíða eftir að Draxlerinn fari niðrindir. Hann er töluvert lengur að fara niðrindir heldur en uppindir. Þeir eru að finna stað til þess að nýta spottan í Draxlerinn til þess að draga niðrindir.
Hverjir gáttu bara keyrt á hann með hjólinu litla og keyrt á svolítið styrtir eins og gerði við Eyvind á hann. Það hallaði bara hendir og keyrði hjólið áfram og ítt hún á svolítið styrtir. Hérna minn á sjóppuna, það eru ennþá sjóheita pylsur, samlokur, sjóheitt kaffi og ískalt gosdrapp frá Íls. Jæja, Ræsir er búinn að gefa þér merki til þess að fara í ljósin. Það er Sigurinn sem vinnur þetta á 9.85 á 113 km hraða. Adam Pétur er á 10.70 á 107 km hraða. Jæja, þá er það rafmagnsbílaflokkurinn. Það eru Teslunar og BMW. Það er Sverrir Yngvi sem var á Húslandum áðan og Páll Heiðar á hægri braut. Sverrir er á vinstri og bið ykkur að hlusta vel þegar þú taka á stað. Að loksins fá að heyra soundið í dekkunum. Patrólunarleiðinni nyrðir. Það þarf að bíða eftir honum. Það eru öryggiskröfur. Það er spurning að eiga við hann og spurða hvort hann gæti ekki færaði hraðan yfir. Svoleiðis þeir eru að fara inn í ljósið núna. Heyrðu þrýstursljóðið. Þetta er ekki með, jæja. Þeir eru Sverrir vinnur þetta á 6.70 á 180 km hraða. Páll er á 7.63 á 151 km hraða.
daginn, gott fólk. Gunnar Gullarsson vann þessa ferð á 4.87, 218 km hraða. Kristins var á 6.47 á 174 km hraða. Brautina. Það er á einskalli í sjálfan. Hvað heyrist hæst úr pústurörn og bílum. Það er viðburður hérna klukkan 9 í kvöld, hérna á planinu. Það verður mjög svipað fyrirkomulag eins og var í gærkvöldi á limbóinu, bílalimbóinu. Við höldum bara gott partí hérna. Það er klukkan 8 í kvöld. Ekki 9, fyrirgeðir. Þá ætlum við að reyna að sprengja einhverja hljóðhimnur og einhverja mæla og eitthvað svoleiðis. Í fyrra var það Rallycross Subaru sem vann. Var með meðleislanga eldsúlur úr pústurörnu. Ég veit ekki hvort að hann sé ennþá á lífi sá bíl. Þetta var gríðarlega vinsælt í fyrra. Síðan á morgun er sandspyrna. Þetta hinum við bussinn. Það er sem þá tvöföld sandspyrna og síðan flugeldasýningin hjá okkur annað kvöld, Börnátt. Við skiptum í tvennt út á Börnáttið, það er annað kvöld. Það tekst bara að þá fast eða inn í bíl og koma þér hringi og veit veljum fyrir sitt skótt. Garðar Sigurðsson er mættur í Ríkisúlur. Það lítast ekki. Það sefur þetta á Börnátti.
Þið getið eitthvað rætt við mannaborðið. Á 7.59 á 146 km hraða. Hafdís er á 7.71 á 147 km hraða. Það er Leonard í og leyfið til að fara í ljósið. Leonard sigraði þetta 7.31 og 156 km hraða. Brynja Nóa er á 7.71 á 141 km hraða. Það er Bart í vinstri og Breki í hægri. Við fá leyfi til þess að fara í ljósið. Hvort það brotið eitthvað. Breki vinnur þetta á 7.85 á 141. Bart er á 8.03 á 137 km hraða. Það er Hafdís Ísak í vinstri og Birkir í hægri. Það er verið að bíða eftir ökumennunum að fara yfir brettuna. Það er helst að stoppa í þessari keppni. Ökumenn eru að dóla sér á leiðinni niður. Það er að stíga út í mósjópa. Birkir og sigra þessa braut og 7.75 á 145 km hraða. Ísak er á 8.36 á 144. Það er 800 pluss.
Daði í vinstri og Guðmundur í hægri. Þeir fá leyfi til að fara í ljósi. Þetta er á bústofnartíðra. Þá kemur við 8.03 og 154 km alveg tekur við á 10.5 og 130 Það er Jens í vinstri og Tryggvi Snær í hægri. Jens sigrar það á 7.19 á 173 km hraða. Tryggvi er á 7.52 og 182. Það er Ingi Björn á vinstri og Guðmundur Helgason á hægri. Það er Ingi sem vinnur á 7.04 á 192 km hraða og Guðmundur Helgason er á 7.08 á 174. Það er Sigurður í vinstri. Staðfestingarfærð í þessa umferð.
er í vinstri og Garðar Sigurðsson í hægri. Búin að stunda þetta sport í langan tíma. Leifur tók þessa spinnu á 6.98 á 158 km hraða. Garðar var á 7.75 á 118. Það er Breki í vinstri og Birkir í hægri. Það er þýska deildin. Þeir var á stað. Það er Birkir sem vinnur á það. 7.69 á 142. Og hinn fór á 7.8 einum á 145 km hraða. Það er Guðmundur í vinstri. Hann er einn. Og lætur hann hafa það. Að sjálfsögðu sér hann að verða á 8.21 á 143 km hraða. Það er komið mótihjól í brautina. Það er Jens á vinstri og Ingibjörn á hægri. Ingibjörn vinnur þetta á 6.80 á 195 km hraða. Jens er á 7.03 á 174 km hraða. Já, hann
Sara Sigurður í vinstri og Haukur Örn Halldórsson í hægri. Tveir bjammar. Annar sportbíl, einn sportbíl og fjölskyldubíl. Nation sem sagt. Aðeins búið að skrúa upp í þessum Nation bílana. Það er Sigþór í vinstri og Guðvarður í hægri. Þetta eru mótjól. Þetta er að fara í ljósir. Guðvarður sem vinnur þetta á 671 á 189 km/h. Sigþór fór á 50 á 181. Það verður að hitta þetta ekki með. Bjarki Reynisson í vinstri. Búinn að laga reykinn á það. Þetta er flott. Hann settar á mótor fyrst í gang í dag. Hann fór á 6, 98 og 163. Hann var að vinna í honum í allan nótt. Kom honum í gang í morgun til Svellasvita. Hann var ríkt upp á pall til þess að koma honum með honum uppfyllir. Hann var settur í gang hérna frá. Sverrir er á 77 á 155 km/h.
Það er hátíðfær. Það er Tómas Kristjánsson á vinstri og Hrannar Örn Hrannarsson. Já. Það er hann sem sigrar á 6.56 á 176 km/h. Tómas er á 8.17 á 135 km/h. Ég misti mig aðeins í byrjunum á honum. Ég var aðeins að stemmast upp í 100 DS, löskunarbyggni. Já, ég var í byrjunum að sögla. Hvað selja hann beinu með? Selja hann alveg ekki það? Já, já. Svo mikið stemmingi Ég vil minna á bílasýningur okkar í Boganum 17. júní. Opið frá 10 til 6. Sýningarstjóri segir að það verður mjög flott takk hérna. Mjög flott dót. Mikið að tækjum allt frá hjálmum sem heimsþekktur ökumaður hefur keyrt með og stýri líka og upp í Land Rover og ég veit ekki hvað og hvað. Jæja, núna hljómteikur að fara að mæta. Við sýnum að Sævar er að koma í hægri. Sævar Páll sigrar spinnuna 6.42 og 171.
Ólafur Ingi er á 6.60 og 172. Þar er Ólafur Ragnar í vinstri. Nú kafi. Það er að bíða eftir bílunum. Hér erum við brækkuna. Komin í steininn og það er Hrannar sem sigrar þessa spynnu. 6.28, 191. Ólafur er á 6.87 og 180. Eyjólfur er í vinstri og Davíð Þór er í hægri. Eyjólfur vinnur 6.90 og 144. Davíð er á 7.48 á 167. Þetta er Suzuki 1000 og Hayabusa. Það komast inn í ljósið. Davíð fór á 5.63 og 190. Það er Jón Stefáns í vinstri og Hrannar Ingi, landráðamaður, í hægri. Ég held að Hrannar fær yfir sig. Það er Jón Stefáns sem vinnur á 7.27 á 163 kílómetra. Hrannar er á 7.71 og 140.
Jæja, þá er það rafmagnsbílarnir. Ásdís er í vinstri og Sverrir Ingi. Yngvi er á hægri. Sverrir er búinn að skipta bíl, búinn að lækja Mustangum, farin á Tesluna. Þeir taka sveig fram hjá vatninu, þeir þurfa ekki að hita dekkin. Svali fyrir Tanni og svona og svo eigi ofta Þeir bruna á stað í tónki eftir því að það heyrist ekkert í þeim. En það er Ásdís sem vinnur. Fór á tímanum 6.50 á 190 km/h. Sverrir fór á 6.70, 6.77 fyrirgefur á 180 km/h. Jæja, það er Baldur Gísla í hægri og Sigurður Karlsson í vinstri. Það er Mercedes-Benz, Papp og Patrol. Baldur er búinn að vera að stíga fullt af tölvum, mótortölvum, mjög þekktur í spyndugerunum og tómfærinni. Og búinn að skoða tölvuna heldur betur í þessum Benz. Patrolinn, hann er búinn að létta honum hálft tonn eða taka aftan á honum, búið til Papp. Skiptu dekka áður en að koma hérna á brautina. Það var á miklu stærri dekkum áðan. Baldur sigrast á spynnum á 8.65 á 130. Sigurður er á 10.55 á 113. Jæja, fjárhagsfélagaflokkurinn Róbert er í vinstri og Eyjólfur í hægri. Eftir þessa spynnu þá byrjum við í undanúrslitum. Það er Honda og Volkswagen. Endalaust Eyjólfur vinnur á það á 8.08 á 161 km/h. Róbert fór á 9.35 á 122 km/h. Núna byrjuðu undanúrslit. Jæja, áhörum að græja undanúrslitin. Keyra þau på stað. Var það bíl? Jú. Fórst í kakko?
Eitthvað heyrði að það væri uppselt á sólarvörn í bænum þessa dagana. Jónas var einn af þeim sem gleymdi að kaupa sér á brunninn á hálsinum. Jónas keppnistjóri. Ég stakk náði mér í Indalís kjötsúpu til að halda orkunni, við notum bara hreina orku hérna. Heit og góð karlmenn, ef ykkur langar að hafa til kjötsúpa þá. Við verðum að hafa power.
tímanum 6:39. Bjarki er á 6:71. Það er Leonard í hægri flaut og Sverrir í vinstri. Við erum að ákvaða brautina norður frá. Það eru góðsveitir að skoða brautina. Starfsmenn. Jæja, það er verið að vinna í brautinni. Íðan og allt er búinn. Góðinn að Múfi, tala aðeins við hana. Hann vill ekki tala við þig. Ég er óskar að tala við þig.
Teitorinn. Arnar Sigursteins er að blota gúmíið. Ekki við, þá er að þessu græði aftan og þá er þetta líka flinkar og skerða flinkar eru götu dekk sem eru notuð hérna í götunni, það er fyrrkettar og það er búið að skera og hliðarnar úr og flinkar á aftan og þau græði upp. Þetta er síðan fríst yfir í malbyggið á þessi torg til þess að smyrja gúmíi af þessu í malbyggið til þess að fá grip. Það voru hérna að smyrja þessu á. Og ef að gripið sé gott, þá er hægt að setja 5-6 ára krakka á miðja brautina í næsta gripið, þá er hann fast. Svona klístur nóg. Hann er alveg að túkandi hana. Við erum með menn frá Hvassmýrarkvöldum með okkur í dag til þess að græða. Það er svolítið samstarf á milli Hvassmýrarkvöldsins og Bílklúbb Akureyrar við Mark Kennishald. Þeir eru búin að koma og koma að fyrir út í Jónáða. Við vorum í brekkuspretti, sáum hann og við líka á fimmtudaginn. Þeir eru að keyra mjög mikið tölvukerfið hjá okkur á spilnum, ásamt okkar hönnum. Hérna í gær sem var að pappa, þessi þetta tölvustilla fyrir sandinn á morgun. Hann er með ný samansetta vel, 555, Big-Box Chevrolet. Það er tófarminn, það heitir Draumurinn. Hann alveg pissvirkar. Þór formar alltaf að mæta með sín ofur bíl, annar Sigrar. Hafsteinn Selvíkingur. Hafsteinn Þorvaldsson kemur á sínu villis og hann er mjög góður. Hann ætlar að taka á báða. Og Þór. Það verður til barnaflokkur á morgun til dæmis. Það er frá barnaflokkurinn frá 6 til 12 ára. Mjög gaman að sjá krakkar að djöflast, leika sér. Ég minn á sjoppuna. Íris er með sjóðandi heita pilsur og pizzur og samlokur og kaffi og sjálfsögðu Egilsskól. Núna klukkan 8 í kvöld höfum við túnstef, hávaðakeppni. Það verður bara hérna á bílaplaninu.
þar sem að pitturinn er fyrir gullbúna. Bílasýningin sex í Boganum en þá fótboltahús í Þórs og Afturreikar það er Þorsti Lofgeisson og stjórnarstjóri hann lofar hörgum og mjög flottum tækjum og sýningagripum. Það hafa verið uppgötið 300 bílar eða 300 sýningartæki á svona sýningu. Þessi sem þeir séu ennþá að vinna í brautunandi frá. Setorinn er í Rauðabotni að smyrja í þetta. Þetta er fróðlegs með þetta Hlíðarfjall okkar. Þetta okkar parkurinn. Við erum með akstursíður á bæði hérna og þetta keppaði öllu breytum í akstursíður. Við erum með motocrossbæði. Þetta er endurbraut og motocrossbraut. Við erum með bókbunni hérna. Við erum með sportsvæði. Við erum með skíðasvæði og það er hægt að fara á velslega núna og skíða niður. Við erum með hótel í fjallinu, við erum með sumarbústað í fjallinu. Á sömurinn er downhillbraut á reiðhjólum og hjólum sem hafa verið að koma á svæðinu. Við erum með hesturumhverfi hérna. Við erum með reiðhjól, allt í skíðunum. Þetta er heimsmæling barn. Og form. Sverrir Ingi á mótorhjólinu og Lenny Leonard. Sverrir er á vinstri, Lenny á hægri.
og ganga samt rosalega vel hjá okkur. Og ekki sakar að hafa þetta gulu hérna fyrir ofan okkur. Og það ég sé hana lítið í dag. Það er alltaf læg. Sverri fór á 7.02 og 160. Komið eitthvað fyrir á Lenna í startinu. Hann fyrir svolítið list í hjólun. Jæja, það er Birkir í vinstri og Tómas Karli í hægri. Tómas Karli sigrað þarna á 7. Hann fór á 10 ára á 6, 54 og 174. Guðmundur fór á 7. Áfáðu hjólið. Og Björn Ingi í vinstri. Þeir eru búin að hita barða með þetta hér. Tómas Karli harður hann á ljósunum. Örgla sólbrunir á enninu. Jæja, hann kallar á þig. Svo það annar
56 og 177 km hraða. Jæja, þeir eru Steinn Sveinn. Björn sem vinnur á 5.95, 195 og Guðvarður var á 6.18 og 200. Jæja, þá tökum við bíluna. Það er Sigurður í vinstri og Davíð í hægri. Ég fá leið til þess að fara ljósinn. Steinn sinn. Hér koma stöðir. Davíð vinnur á 7.58, 163. Sigurður er á 8.36 á 136. Það er eitthvað að skoða brautina betur. Og vinstri er að Hrannar Ingi og hægri Hulda. Hrannar sem tekur þetta á 7.32, 164 km. Hulda er á 7.45 og 161. Jæja, þá eru rafmagnsbílarnir. Það er Sverrir í vinstri og Páll Heiðar í hægri. Þeir á Steinn Sveinn.
Það er Sverrir sem tekur þetta. Og 6.79 á 180. Páll er á 7.63. Sigurður Karlsson er í vinstri og Adam Petrus í hægri. Þetta er ég móti Nilsson. Sigurður tók þetta á 9.13. Adam er á 10.53 og 110. Þá er hjólinn. 800 plus hjólinn. Ingi Björn er á vinstri brautinni, Ólafur Ragnar á hægri. Þetta er BMW 1000 og Suzuki GSX R 1000. Það er Ingi sem vinnur á tímanum 6.58 á 195. Ólafur er á 7.04 á 191. Þá er að fjara sig dragflokkurinn. Það er þýska línan. Þetta er síðustu undanúrslit, segir Bjarni. Það er Tryggvi í vinstri og Róbert í hægri. Það er spurning hvort sé betra, BMW eða Volkswagen. Hliðra Róbert, það er spurning. Róbert tók þetta á 9.65 á 121. Tryggvi var á 10.26 á 115. Núna förum við að gera úrslit. Og pakkinn er svoleiðis út, þetta er second chance. Að það eru nokkri einstaklingar sem hafa ekki tapað í dag. Að ef að þeir einstaklingar tapar núna, þá þarf að taka aðra ferð. Af því að það er, þú þarf 2 töp til að detta út.
Það er að vinna tölvukerfi fyrir úrslitin. Við erum að hóa mönnum saman. Þetta tekur alltaf smá tíma. Að hóa mönnum saman í þessu. Svo sem hægt að gera úrslit. Það er bara svoleiðis og við breytum ekki, getum svo ekki. Ég held að það sé nú eitthvað til að gosa eftir hjá Írisinni í sjoppu og einhverju gúmmulaði með pilsu eða pizzu eða samlóku eða eitthvað nammi. Prins Pólo eða eitthvað álíka. Ég vil minna að fólk að nota rauðslatallana hjá okkur líka. Minna fyrir okkur að tína í kassan á eftir. Hugsa um umhverfið. Ég vil benda fólki á sem vil aðstofa okkur við svona bíladaga næsta ári eða morgum að hafa samband við okkur inn á BA, bæði á Facebook eða á ba.is. Það er hægt að skrá sig í klúbbinn og það er margir afslættir og húlumhæ hjá okkur.
Jæja, þetta er alveg að vera komið hjá töfludeildinni. Jæja, fyrstu bílar í úrslit eru að koma núna undir. Tómas Sverrir og taplaus, en Sverrir er búinn að tapa einu sinni. Þú veist, ef að Sverrir vinnur núna, þá þurfa að taka aftur. Það er Ómar sem sigrar þennan flokk. Á tímanum 7:22 og 158 km á staðar. Sverrir lendir í öðru á 7:02 og 160. Ómar tók hann á Jónssonum. Þá eru fjóri bílarnir. Tómas Kristjánsson og Hrafnar. Hrafnar er ekki búinn að tapa, en Tómas er búinn að tapa einu sinni, svoleiðis að ef að Tómas vinnur þá þurfa að taka aðra ferð. Hrafnar sigraði flokkinn á tímanum 63 og 176. Tómas í öðru sæti á 72 og 156. Það er Ingi Björn á BF í vinstri. Hrafnar Ingi Valdróðarsson á því hægri. Hrafnar hefur aldrei tapað í dag á þessi hjóli. Þannig að ef að Ingi vinnur hann, þá fyrir að taka aðra ferð.
tapa á móti honum áðan. Svoleiðis að ef að Ólafur Ingi vinnur þá þurfa að fara aðra ferð. Aldrei ekki að Sævar Páll hefur unnið þetta á 6.47 og 170 og Ólafur Ingi er á 6.51 og 173. Þá er að 6 cylindra bílunni. Eyjólfur er í vinstri og Davíð Þór í hægri. Eyjólfur hefur aldrei tapað, svoleiðis að ef að Davíð vinnur þá þurfa að taka aðra ferð. Eyjólfur búinn að sigra hann á flokk. Hann fór á tímanum 7.07 á 173 km hraða. Davíð fór á 7.95 á 134 km hraða. Þá fórum við í hjól. Og það er Jóni í vinstri, Hrannar Ingi í hægri. Já, Jón Stefán hefur aldrei tapað þetta. Ef að Hrannar Ingi vinnur þetta þá þurfa að taka aðra spynnu. Ára ótaferð, Hrannar Ingi sigraði þetta á 7.26 og 164. Jón var á 7.32 og 168. Það er sem þetta ótaferð hjá þeim. Þá er rafmagnsbílarnir. Og það er Ásdís í vinstri og Sverrir í hægri. Ásdís hefur aldrei tapað. Ef að hún vinnur þá er búin að vinna, en ef að Sverrir vinnur þá er það taka ótaferð. Ásdís tók sig til og sigraði þetta á 6.64 á 187 km hraða. Sverrir var á 6.75 á 180 km hraða. Jæja, þá er það jeppaflokkurinn. Það er Baldur Gísla í vinstra og Sigurður í hægra. Baldur er taplaus. Svoleiðis að ef að Sigurður vinnur þá þurfa að taka ótaferð.
ég þekki rétt þá Baldur eitthvað búinn að brúa þessari tölvu í bak hjá sér. Baldur Gíslason sigraði þennan flokk á 9.52 á 125. Sigurður á patrólum, hann fór á 9.92, 9.94 á 114 km hraða. Þá fyrir við fjarfjóðurflokkinn. Vinstri Eyjólfur, hægri Róbert. Jæja, þeir komin í ljósi núna. Eyjólfur keyra þetta og sigraði flokkinn á 8.39 á 156 og Róbert er á 9.48 á 125 km. Þetta er rosalegu fákur. Gunnlaugur vann á 4.85 á 239 km hraða. Datssoni var á 6.94 og 170.
skellum okkur í breytt götuhjól. Sigrar, þá fyrir að taka undanferð. Þeir eru steytsins inn. Hann fór á tímanum 5.65 á 197 km/h. Björn fór á 6.03 á 197. Góðir hálsvagn, hún er síðasta ferð dagsins. Heyrðu, það er oddaferði síðan áðan. Jón Stefán í vinstri og Hrannar Ingi í hægri. Eftir hrein úrslitaferð. Ef Hrannar sigrar, þá sigrar hann í 2. Við sem öllu var Hrannar hefur sigrað hann á flokk. Hann fór á tímanum 7.13 á 165 km/h. Jón Stefán fór á 7.19 á 169 km/h. Aðeins ein aukaferð hérna hjá þeim. Alltaf gaf hann að því meðan að tölvudeildin er að vinna sín mál. Á minni bið, síðustu verðlauna. Jæja, verðlaunaafþing eftir 10 mínútur við ljósin. Hvað viðburður er næst? Háakenni. Þú gætir nú alveg á. Þetta er ekki allt nokkuð. Já, allt nokkuð í háakenni. 6. Nei, það er inn í nefnmólnum. Já, það er inn í nefnmólnum.